ketemu lagi di channel kita, Monica and Olivia. Sekarang kita akan membuat tipe-tipe orang main slime 10 ya. 1. Let's get it started. 1 adalah Belum lagi. 1 adalah normal. Ini tuh stage ya. dan stage banget sih. Ini ya stage kesini orang nggak nampak. Stage horrible, ternyata di antara situ dan horrible banget. Iya, Mam. Dempet-dempet ke Cici aja nggak apa. Mata kamu nggak nampak. Nah nih, let's get nomor 2. Nggak tahu main slime. Gini. Ini tuh apa ya? Ini apa sih? Kenapa sih orang main ini terus? Bukan main gini, nah. Ini ya. Ini apa ya, guys? Nomor 3. Anak mama. Mamanya apa? Lengket. Mami. Dah. Yang keempat. 4 adalah Sampo. 4 adalah Gigi. Nomor 5 adalah sombong. Guys, aku punya slime yang stage banget. Ini ada 40 slime lagi kan? Iya. Kalian tuh beli. Aku nggak suka sendirian main. Dan nomor 5 adalah Tipe-tipe slime adalah dia main slime. Keenam adalah nyanyi. Aku ini suka rasa slime. Slime ini adalah stretchy ya. Ke-7 adalah takut sama slime. Ini pasti apa sih? Ini pasti ada penyakit nih. Yang ke-8 ke-8 ada masalah lagi. Ke-8 nih sini cinga apa? Ke-8 adalah ejek slime orang. Slime kamu tuh jelek kali sih. Kamu jelek kali sih. Lebih cantiknya aku tahu. Lebih cantik aku. Kamu lebih jelek. Kau lebih jelek. Next yang ke-9 adalah nangis main slime. Enggak ada slime. Kita nggak ada slime. Hanya ini. Aku punya slime. Yang ke-10 kompeng slime. Pernah diperti Mana ada gitu? Kompeng slime. Ini kompeng slime ya? Bukan itulah kompeng slime. Ini kompeng slime. Dan oke, video ini gitu aja ya, 10 tipe-tipe orang main slime. Jadi jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Bye bye di channel kita. Bye.